Ne la nanglitum aphan government pen nangkepi ahem kekim ke komantu pen anlo? Ningkan isi ke chok-ik kai po bo. Oh. Laso ahem non nelitum theklong ateng te ting haihui avelang. Bangso kekim abangphu amen chini-ik ma? Subaram Rongpi. Oi, oi, oi. Ante nangli alangliphan kopine mane laso ahem kepatang piji aphan kopine ke kachiningri dunji alam haihui doji ma? Alamthe ke lalo, nelitum aphan ke government pen nangpi pute ahem abang tang nangpo la avelo. Poisa abang ke ulai-ik laplo. Oh. Ahem abang tang nangpo. Poisa ke do-an ta ulai laplo mo? Ulai laplo. Ante la contractor kepu ke kopilo, nangpatang piji pu ma? Patangji pulo alam keningje ke. Sitame tang abang tangtedetlo di? Tangtedetlo. Nangli men chethan-ik tha? Neli men ke Sermili Tokbipi. Oh, labangso ahem komat amen pensi long-iklo ne? Neli hem asor amen pen. Amen kepu-ik ne? Son Terang. Oi, oi, ta cholo. Ya, poisa ta ulai bom ta non ke avelo. Ulai laplo ma poisa ta? Ulai laplo, avelo. Oh. Ingdeng phli ne dolo, poisa ko ulai pidun. Batai phli lo. Ta. Kalanglo, dak itum Madham Terang along 1952 aningkan dak establish bonsitame ladak government pen ilitum aphan thangnat akerap ave. Lake kadokave thekdam longlo, chethan lapte mekri jangring asonsi mandetpo. Lasi ladak abangke Madhuram Terang Forest Village pusi dak amen ta dolo. Si bonsitame penang an asorkar chelardet aphi sitame ladak abangke sorkar pen thangnat akerap ave. Non jongjong nanglitum vanglo je ladak hemso ketangte pu abirta longlo. Ahok lake tangte, hemso kekimlo, bonsitame completely patangte. Apoisa ta ulai laplo, lapusi neli ta rong asor pen birta long. Apoisa ke-ulai ahut abangke la contractor atum abangke ahem dam, bank along dunpo, haladak pen masi poisa ta endungdet lapusi birta kelong. Lapulo tangte BJP sorkar atum poriborton pu alamthe ke-enpon ke dak ke khali borton si mandetpo. Lasi non la contractor dak nelitum arong aphan chot le neli pudamdetlo, all Karbi Anglong angkang aphansi neli pudampo. Je lapuson ahemso tangte, nan mane hem latrine hem tangte, mane hem la tovar tangte, tangho lapu tangte pu development ahin keklem do-o ba ketangte do-o pulo tangte, lahai keklem atum aphan, jongjong neli rong atum aphansi pupo, neli rong along keklem la hemso keklem atum abang kopilo, monit aphan mate methang jongjong arong aphan kangjinso aning ave ma? Lalo neli isi karjupon kangtung ke. Lapente ladak arong abangke kesung keboi ke 1952, 1952 pen non 2024 nangplengtanglo, 72 years plengranglo. Sitame ladak abangke hemso ta chetang laplelang non anta. Latrine hem ta chetang laplelang, kejun alang ta ave, tovar ke lake chipru kecho tovar si mandetlo non. Lapulo tang dak lo kecharli osomar atum ta sungpiklo. Kedo ahem ave, hala api apo atum abang osomar aphan lo tang pacharlipo ma, hem tong chikimpo. Jo, osomar jongsi dak pen kecharli, avar side sorkar atum pipon thekthe pote development pu alamthe ke-enpon ke dak ke thang kadevelop jang thek klangklelo. Lasi non dobom Deopani homosti MAC Doctor tangho la, MAC Sorbon Telenga, alangliphan ta neli kachiningridun kangtung ke lahenlo je, আপুনি আপোনাৰ গাঁৱত এবাৰ আহক, যে আপোনাৰ মানুহ, আপোনাৰ আণ্ডাৰ কাম কৰা কণ্ট্ৰেক্টৰবোৰে ইয়াত PMJAY ঘৰ যোনে কণ্ট্ৰেক্ট লৈছে, যাতে আপুনি গম পায় যে ইয়াত দিয়াটো দিছে, নিদিয়ে বুলি আমি নকওঁ, দিয়াটো দিছে, কিন্তু ইয়াত ঘৰ কমপ্লিট কিয় হোৱা নাই? এতিয়া বছৰে বছৰে হৈ গ'ল, ঘৰ কমপ্লিট হোৱা নাই। তাৰপিছত য'ত য'ত ঘৰ বনায়, তাৰ ঘৰৰ ভিতৰত এতিয়া জংঘল হৈ গ'ল। যে তেনেকুৱা অৱস্থা হ'লে আমাৰ গাঁৱত বিপ্লৱটো কেনেকা হ'ব? এইটো আমাৰ এটা প্ৰশ্ন। Lasi ladak a-contractor abangke Sivaram Rongpi lapusi neli rong asor pen birta long. Alangliphan sitame neli kachiningri kangtung lalo, je alangli tame keklem chokchedet tahai pu. Je hot chokchedetlo pusi neli pudampo, neli rong asar pen chokchedetlo pupo. Emethang arong aphan jongsi pamesenji pute emethang arong amonit alongsi daito do. Rong agaonbura le daito do kali. Rong agaonbura anuvet thangta thekthelo. Neli nuvet neli thangta thekthe. Bonsitame labangso arong, Karbi arong ladak konat aso inut ta dak ave. Karbi arong chadi, Karbi Anglong kang pulote Karbi arong ke tanglap nangji pulo lahai ke. Ta Karbi arong dak idon dak Karbi pen akaprek idon ta dak ave. Tangte la-an det aphi ta kopi apotsi ladak hemso ta tangte, tovar ta nanglele, latrine hem ta tangte, kejun alang ta ave, kopi apotlo. Di, lasi la non charibom asorkar atum sitame labangso adak akeduk kesung abangke munthira vangra asai abang nangrap tha. Karbi arong angse, Karbi hijan chijinso tha. Lapente kedamtang apor ahut ta nelitum social media ahin lapen itum media through di pen tame Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta chiningrilo. Doctor Numal Momin non Bokajan MLA ladak neli hem si vanglo, vang pen Hima Maloni ang-om kenai ason thotsi tovar nangpabonaipi pu. Chu kedamtang ahut ta neli ningjelo. Rong isi atum ta dak penang an chiningrilo. Bonsitame Hima Maloni ang-om ke chipru cho-etlo jo non ke. Hima Maloni ang-om kenai ason thotsi tovar nangpabonaipi pu ke. Non Hima Maloni ang-om ke chipru cholap asonsi mandetlo. Lasi char klemji pulo tangte klem pamenot. Rong asor thang nangpasiksak dunde, thangta nangpasungse. Majok aphan ta pasungse, sob aphan ta welcome lo. Kemesen akam pote always welcome lo, klemnon. Sitame kechokche along pulote emethang amonit le chokche, putame emethang amonit tame kolamthe si arju nangkok. Lasi Doctor Tuliram Ronghang si, Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir aphan ta chiningrilo, nangli ladak charibom leaders atum abang ke, neli dak arong abang ke nangchechar chedet asonsi mandetlo. Athe dak arong koduk kesung abang nangchinidet ajoine si, ladak arong development lapen kelong nangji ason longledetlo lapen chingthur thekthedetlo. Lasi nangliphan nelitum Madhuram Terang arong, neli rong asar pen ning aklong pen chiningrilo. Batai isi nangli nanghumri tha sir. Nangli nanghumri ro, ladak kopisi keduk kesung ama neli methang mas nangliphan nangchethandunji. 1952 establishment pen non an kopi pi development si kedo ma, kave ma, neli methang ma nangliphan nangchethandunji. Lasi lamthe ta pading-oilo, chorolo, lapente Karbi Anglong angkang along ke lason thot a situation ma kaprek adim abang thekdam longledet asonte pusinta ningthi athe ningdukdet Karbi hijan si kedo, monit si kedo apot. PMJAY ahem ta keduk kelak aphan padonang pusi bang sorkar atum ke kepilo apot keduk kelak atum pa-en nang, padonang. Bang hem rit do mo ave, ekdom sining longle checharlap ahem ta do, lasi jinso ra alanglitum aphan labangso ahem abang patangpi nangpo. Lapen non la ketangte ahem anta la chiklo jon jon ni angbong tangte pulote nelitum rong, neli rong asar ahin pen tame kaprek a step abang dengthu nangkok. Chokpo kadi.